Job bung 31. Ka mit toh thukhun ka na bawl khinta, bangchiin nungak ka en thei ta dia? Ahihleh tunglam Pathian akipanin tantuan bang ahia, tungsanga bangkim hihthei akipanin ka goutan? Midikloute tungah siatna, gitlou nasemte tungah gawtna a tung kei maw? Aman ka lampite a mu kei ahia? Ka kalsuante a sim vek kei ahia? Thuzuau toh na om a, huaite a ka khe khem dinga kinoh ahihleh, bukna diktak ah hon buk dih ua. Pathianin ka thutakna thei hen, ka kalsuan lampi akipan na pial hiam? Ka lungtangin ka mitte na zui hiam? Ka khutte ah nin himhim na belh hiam? Huchi ka hihleh chi tuh ning, midangin ne hen, ahi, ka lou a piang buhkalh khiak hi hen. Ka lungtang numei lam a khem a om a, ka inveng kongkhak ka na ngak tak leh, huchi ahih tak leh ka ziin midang adingin an su henla, midangte amah tungah kun uhen. Huchibang gitlouhna hoih hetlou ahi, ahi, vaihawm mite gawt ding khelhna ngei siatna dinga Abaddon tana kangbei leh ka punna tengteng zungkalh ding mei hi ding lah ahi ngala, ka tungah phunna a neih lai ua, ka sikha pa hiam, ka sikha nu hiam, ma khua na musit a, na khualsak lou a ka hihleh, Pathian a thawhkhiak chiangin bang ka hita dia? Thu a kan hun chiangin bangin ka dawng ta dia? Kei sul apan hon bawlpan amah a bawl kei maw? Khatin a hon bawl tuak ahi kei maw? Mi gentheite a lunggulh uh ka piak louh a, ahihkeileh vuaksuak dinga meithai mitte ka na omsak leh, ahihkeileh kei kiain ka an ka nek a, huaia pabeiin an a nek kei leh, i ka tuailai akipanin pa bang ka hi, ka kiangah ana khanglian ta, ka nu sul akipan amah pipa ka hita hi. Kuapeuh taksap ziaka mangthang hiam, ahihkeileh tasam khuhna neilou hiam ka na muh leh, a kawngte kei hon vualzawl, a kawngten kei hon vualzawl lou a, ka belam mul a lumsak a, ana om kei leh, kongpi a panpihtu ka muh ziaka pabeite siatna dinga ka khut ka na lik leh, huchi ka hihleh ka liangzang akipan kia henla, a guh akipan ka ban kitan hen. Pathian akipan tuahsia kei adingin launa ahi ngala, a thupina ka tuak ngam kei hi. Dangkaeng lammet pen ka na bawla, dangkaeng hoih kiangah ka muanna na hi ka na chih taka. Ka hauhna thupi ziaka hiam, ka khut a tam a lam ziaka ka kipah a, a vak laia ni ka na et a, kha thupitak paikhia ka na et a, ka lungtang guka khema a om a, ka kamin ka khut ana tawp tak leh, hiai leng thulimlouhna vaihawmte gawt ding ahi. Tunga Pathian kianga na zuauta hi ding ka hih ziakin, kei hon mudah siatna a ka na kipah a, ahihkeileh hoihlou a tunga a tun chianga ka na kipah luat leh, ka melma hamsiat ding leh a a hehna thum dingin ka kam ka na khialsak kei. Ka puaninte a, a inn a kihihvah lou kua a om a, hon na chih kei ua leh, kongzing ah mikhual a giak ngei kei a, khualzin adingin ka kongte ka na hong ta. Adam bang a ka ang sunga thulimlouhna na sel a, ka tatlekna na khuh ka hi a, a ziak mi tampi launa thupitak ka neih ziak ahi a, sungte hon muh daina launa ziak a, huchi a dai dide a, pawtpawt lou ka hih leh. Aw kei hon za ding mi nei leng maw, ngai in, ka deihlam hiai ahi, bangkim hihthei in hon dawng henla, ka melma in laibu ah gelhkhiak hen. Chihtaktakin ka liangzang ah ka po dia, lallukhu bangin kei ah ka kan den ding hi. A kiangah ka kalsuan zah ka puang dinga, lal bangin a kiang nai ah ka hoh ding hi. Ka gam, kei dem a a kikou a, lei leh sate a kahkhawm uleh, sumlou a huai gahte ka na nek tak a, ahihkeileh huai a a neite a hinna uh ka na tansak leh, buh hilou in louling neite, barli buh hilou in lou bawlte, lou bualte pou zaw hen. Job thute a bei ta hi.